Ase okoboko kwa Nyasae, oria obuete amakweri ase omosalaba, esegi eye ning'enderere konyebua. Nabo ngotiana ase Omonene igo. Babwate endamwamu, nobaborie mbache igaa, obaborie endamwamu nere eria babwate, neyaki, mbabwati sababu. Mpaka abanto twachete nabarabwo obisi. Bagoteba ng'a oo, Simba taragacha para, nakorire chipara chikilomita mia mbili etamu yane entang'ani, omwaka one omotang'ani. Ekero nasoete obisi nanyorete bakorire ebirasi themanini na moja ase emiaka ikomi bia ECD. Omwaka oyo oyomo bweka narosirie ebirasi mia moja ishirini na nane. Ng'a oo, Simba tararosia basi, taragacha kende, egento gioka. Tiga mbatebie, epaara ntaagache, ekerasi ntaagache, na ebirasi ne chipaara ase chinda chiabo ime. Chirochio nakanire tindi gokora ki? Gose motagete ng'agache chipaara chinda chiabo ime? Ng'agache ebirasi chinda chiabo ime? Manya ng'a nechitenda, kende nkeiyo ng'a netenda bageneti. Nkoboria gaki, inwe Imomaete abanto baito nonya konyora emia negasi. Ng'a yaya ntwakore abanto aba bonsi pi mwaroche togoika omokutano gata ng'aki bono engaki yaikire etinga egosia. Ning'o orenge gosia? Naende tindi gocha gotiga gosia, ngosie naende ase emiaka etano. Lakini egento gioka nyangete nkeri ng'aki mbaonchoka batake toibere abananchi chibesa chiabo. Iga amariogi moigwete iga iga oo oo etenda simba toratwatenda ete tindi kobaatenda barabwo ibakoria omoshahara karibu emilioni eyemo. Ne chibesa renge korwa more nonya nerimo, tiga batige tokorere abanto baito egasi. Ekero baitete omomura oyio konyora emetienyi ebere mbabwate omomura onde etown, egento keria gioka akorete nokobeka ereflector yane. Bakabwata bakamonyenya. Momura oyio mokaye abwate omwana omotang'ani oborito obotang'ani. Ebi nabio bagokora kera ase. Abanto baminto barimo okosaba, kia Nyasae ngotoigware, tosaberane. Esegi nendoro, lakini nkonyebua tore, timotobegete amasabo aino ime. Mong'anchere ntigere iga agwo. Egento nkere ororo kero ki ntarakora, naende tindi koyekora rero, tindi koyekora mambia, gose emiaka emia. Egento gioka ntakore, naende ntarakora, ntaete ntebe niga, nokoagacha chipaara ase chinda chi'abanto ime. Abang'ina ntoigwanaine? Gose tindi koagacha classroom kia ECD ase enda y'omonto. Amari amariogi ng'oigwete ng'a oo simba otorimire, aye kochorire ogaakire ekura. Chibesa nkoegwa ore karibu emilioni eyemo, naende ng'aki ogoncha kwansa gosaba ng'aki aye gavana, rora ase chibesa chire orete. Gaki mwang'akerete nyimoke naende ng'anse kobaibera? Ng'a oo simba na bachire korigia ng'a oo simba chibe oenane chicontractor bono nabo oranyore okorire gento ki eke oibire egento ekebe pi ndakore. Nakinete ase omochie omotaka ase chinda chiandiete. Ndusie ebiara biane iga namokonyora ekemo keibachete engencho iga, ase engencho ye chinda. Naende nyimoke ng'anse koibera abanto baria naende nkora? Yaya, tekonyarekana. Abanto baminto. Abanto baminto, ntaete nkore ngoteba iga, abarai baminto bonsi baria baakeire chikura, tosikane. Inche timbwati mechando, bachiche tokore egasi, lakini oboibi bono bw'ese oboibi bw'abanto bakore ki? Batige pi. Ebaimoka. Baitire abanto etaoni iga aria bakure.